Keieun Korint 10, dehr pwongih dikedik en eni kan. Riei ko, I men katamankin kumwail dahme wiawihong Samatail mehn mahs ako, me idawehnla Moses nan seiloak en nan sapwtehno. Irail koaros mi pahn pelien depweko, oh koaros paiamwahu ni ar kotehla sehd weitahtao. Pahn pelien depweko oh nan sehdo, irail koaros aleier pepdais oh wiahla iengen Moses. Koaros kin iang tungoale soangen kisin tungoal en ngehn tehieu, oh nim soangen pihl en ngehn tehieu. Pwehki ar kin iang tungoale sang ni paipen ngehn, me kin ieiang irail, eri paipo iei Krais. Ahpw nan soangen irair pwukat, palilaud rehrail sohte kaperenda kupwuren Koht, iei me paliwararail ko diareki mehla nan sapwtehn. Eri, mepwukat koaros mihmi ni karasaras ong kitail, pwe kitail dehr kin iang ih me suwed kan duwehte ekei irail, de pwongih dikedik en eni kan duwehte ekei irail. Duwen Pwuhk Sarawi eh mahsanih, Aramas ako eri mwohdpenehng ar kamadipw, re ahpw sakasakau oh kakahlek. Kitail dehr nenek duwehte me ekei irail wiadahr. Kahrehda rienen silikid rehrail me kihla rahn tehieu. Kitail dehr kasongosonge kupwuren Koht, duwehte me ekei irail wiadahr, re ahpw mehkihla pwoisen en sineik ko. Kumwail dehr kin lipahned, duwen me ekei irail wiadahr, re ahpw ohkihla kamakam en tohnleng en kamakamo. Mepwukat koaros wiawihong Samatail kahlap ako, pwe en wia mehn karasaras ehu ong mehteikan, oh en ntingdier pwe en wiahla mehn kataman ehu ong kitail, pwe kitail momour imwin ansou me nektehn leledo. Eri, mehmen me pepehm me e kesikesihnen teng, a en kanaiehng pwe e de pwupwudi. Kasongosong koaros me kin lelohng kumwail, ih me kin lelohng aramas koaros. Koht me uhdahn mehlel, oh e sohte pahn ketin mweidohng kumwail en ale songosong me kumwail sohte kak powehdi. Ahpw ansoun songosong, e pahn ketikihong kumwail kehlail, pwe kumwail en kak dadaur oh pitsang nan songosongo. Eri, kompoakepahi ko, kumwail kadohwaneweisang kumwail tiahk en pwongih dikedik en eni kan. I koasokoasoiong kumwail aramas marain kei. Kumwail eri pein medemedewe dahme I ndindawohng kumwail et. Dahlen kapai me se kin kapingkalahngankihong Koht, kaidehkin ntahn Krais, me kitail kin kepin konotki ni atail kin nim dahl wet? A pilawa me se kin pilitikihpeseng, kaidehkin weren Krais me kitail kin kepin konotki ni atail kin iang tungoale pilawa wet? Pwe lopwon en pilawa tehieu met, oh kitail koaros, nan atail tohto, kitail kin wiahla war tehieu, pwehki atail kin tungoalepene lopwon en pilawa tehieu. Kumwail tehk mwahu mahs aramas en Israel ko, irail ko me kin iang kepin konotki kisin konot en meirong ko. Re kin ehupene ni doadoahk en papah Koht nan tehnpas sarawi. Ahpw dahme I ndindaht? Dene mie katepen dikedik en eni kan, oh meirong en mwenge me kin wiawihong irail? Soh kowahlap, pwe iet, meirong me kin wiawi pohn pei sarawien me rotorot akan kin wiawihong tepel kan, kaidehk ong Koht. Eri, I sohte mwahuki kumwail en ehuong tepel kan. Kumwail sohte kak nim pil sang nan sapwellimen Kauno dahl oh pil nim pil sang nan nein tepel kan dahl. Kumwail sohte kak mwohdehng sapwellimen Kauno tehpel oh pil ni tehpel en tepel kan. Ia duwe, kitail men kaluwakahda atail Kaun? Dah, kitail lemeleme me kitail kehlail sang ih? Ekei kin nda, e mweimweiong kiht se en wia mehkoaros. Mehlel, ahpw mehkoaros sohte mwahu ong kitail. E mweimweiong kitail kitail en wia mehkoaros, ahpw mehkoaros sohte kin wia mehn sawas mwahu ehu ong kitail. Eri, kumwail dehr kin ngoangki raparapahkihte pein kamwahupamwail kan, ahpw emenemen en ngoangki rapahki kamwahupen mehteikan. Kumwail kak tungoale mehkoaros me kin netila nan wasahn netikihla uduk, pwe amwail kin tungoale soangen uduk pwukan sohte pahn wia kapwunod ehu nan kapehdamwail. Pwe duwen Pwuhk Sarawi eh mahsanih, Kauno ketin sapwellimaniki sampah pokon oh audepe kan koaros. Ma me sohte eh pwoson emen pahn luke kumwail pwe kumwail en iang tungoal reh, a kumwail iang. Eri, kumwail tungoale dahme e kihong kumwail, ahpw kumwail dehr idek duwen kisin konot akan pwehki kadeikpen loalamwail. A ma emen ndaiong kumwail, Met kisehn mwengehn meirong me wiawihong dikedik en eni kan, eri, kumwail dehpa tungoale. Kaidehk pwehki kumwail, ahpw pwehki aramas me ndahng kumwailo, pwe kumwail dehr katoutouwehkihla nan kapehde. Mie me kak wia peidek wet: A dahme saledek en nsenei pahn irehkihdi kapehd en aramas teikan? Ma I kapingkalahngankihong Koht kisin tungoal ko, dahme aramas pahn lipahnedehkin ie kisin tungoal me I wiahki ei kasapahl kalahngan? Eri, mehkoaros me kumwail kin wia, sohte lipilipil de mehkot me kumwail kin tungoale de nim, kumwail wia ong ni kalinganpen Koht. Nan amwail mour kumwail dehr wia mehkot me kak wiahla kahrepen dihp rehn mehn Suhs akan de mehn liki kan, de rehn tohn mwomwohdisohn Koht. Kumwail kahlemengih ie. I kin songosong kansenamwahwih aramas koaros ni mehkoaros me I kin wia. I sohte kin medemedewehte kamwahupei, ahpw kamwahupen koaros, pwe re en kak mourla.